आपको भी धोखा दिया। लेकिन I love you, Amitabh बाबू। इसके लिए हम आपको फोन किया। हम सवेरे भी फोन किया, उसके बाद आप आया, हमको अच्छा लगा। Ha? Nwng lachiya da kisa no? Bini bwsai nang twi nwng twi kono lachiya da? Nwng call khano bwrwi twi khaika? Nwng mai ni lota no khe nwng tang kha? Lota tang khe ba. Nwng buku jakha aro? Jotono lamsugo Sikra Laidiri channel o. So chini tra baitole mwnaisong bahai tong kha khle jotono kaham no tona hwnwi. Tei tini to Goriani sal keboni nogo awang rok serwi chalai khna tei kebo khabo tongthok chathok kheno nok nukhungni borok bai jora lai rwkhna. Tei ang bo Goriani salo tongthok chathok kheno awang rok serwi ani family bai jora laikha. Hwnkhe phaidi khe chwng tini tabuk saringni update chwng tubui phaikha norok bai kwbangma no update abo khe video no skip khai kwrwi naidi joto buji manai. Number one, Ananto Bura BJP party o habwi mission successful khai Tipra Motha o kiphilwi phaimani update eba BJP party o 12 din tongwi rang lakh sake lakh rang tubuino Tipra Motha o kiphilwi phaimani kok. Abono karwibo bini logi je secret agent thanai rok tei sabo thangjak BJP party o amo bo sem manai. Number two, Bubagra tei Belonia ni Tiprasa student no domki rimani nukjakha BJP ni khoroksa wansa. Number three, Mothani Debojit Tripura EM maya khe BJP party o thanai. O kok sanaikha Akash Tripura. Amo haikhe no tabuk social media o viral wng tongo. Number four, Letai peta leaders rokno Dara David Murasing reply rimani tei dophani bagwi tabuk tamo khlai tei tamo samung khainani. Or jotoni paithago bwsa makthamni buma nokni bwsaino juta khugwi juta bai buino chwla kwtal bai pungta biha bai hamjagwi kharwi thamani update bo rinai. Amo joto video ni update, o video ni bisingtwi no chwng norok sawi khna rinai, abagwi skip khai kwrwi naidi kaham kheno buji manai. Anando Debbarma BJP party yakarwi Tipra Motha phaimani kok social media tabuk mar kheno viral wng tongkha. Tamoni hinkhe Anando Debbarma puila Tipra Motha party o ticket maya wngwi Tipra Mothano hamya chaya saino BJP party o habwi thangkha ticket seat mana bagwi. Tei Anando Debbarma thikno BJP party o habwi ticket manwi election ni fight bo khaikha hal hali o. Haiphano Anando Debbarma kwplai wngwi manliya, lukurok bono hamjaknai kwrwi vote bo rinai kwrwikha. Aboni dartino miya sarik sanjao khe Ananto Bura eba Ananto Debbarma Bubagrani aro thangwi sorry map sanwi Tipra Motha o haino hai teisa join khlai habwimani chwng joto nugwi mankha. Norok hinkhe imang bwlwi kisa nainidi chini Ananto Bura, Ananto Debbarma bahai khe Bubagrani aro thangwi sorry map sanwi teisa Tipra Motha o join khaikha. आपको भी धोखा दिया, लेकिन I love you, Amitabh बाबू। इसके लिए हम आपको फोन किया। हम सवेरे भी फोन किया, उसके बाद आप आया, हमको अच्छा लगा। क्यों नहीं आएगा? महाराज बुलाएगा तो। आओ, आओ, अंदर आओ। हम गवर्नमेंट में बुबागरा बुलाएगा तो। थोड़ा प्राइवेटली बात करता है। आइए। Norok joto nugwino mankha na Ananto Debbarma bumtwi khe sorry map sanwi Bubagra bai malai tongwikha. Abotwirok nugwi mwnwi naide, wana naide eba joli naide buji se manliya. But wansukjaknai kokle amo se jodi Ananto Debbarma hal halo kwplai wngkha hwnkhe kuno dino Tipra Motha party o phai glak khamu eba Bubagra bai bo kuno dino malai glak khamu. Election vote chenwi thangma dartwi se Ananto Debbarma Bubagra bai malaiwi Tipra Motha o join khaimani nukjago. Sabo saiman bwskangni 2028 bisini election vote o ticket seat mana bagwi de Tipra Motha party o phaimani kwlaijak kha Ananto Debbarma. Lukurok amno tei tamo wansuk comment khe sana ta pokdi. Bubagra already bono 5 bosor MDC EM chawi tabuk buino bini jaga chance rina hwnwi sama se, Bubagrani kokno chajakya wngwi BJP party o hap thango. Amo hai borok tei tamo sana tong siba. Ananto Debbarma Bubagrano sorry sani Tipra Motha party o hapma ulo Bubagra Facebook live nukjagwi tamo kok sa khwnawi naidi tei Bubagra bono accept khai bini gana no gosi naharmani mangpili nai naidi. Amoni ulo bo chwng norok kwbangma no update rinai norok, video no skip ta khaidi. आज मैंने, अभी इलेक्शन खत्म हो चुका है, 17 तारीख को रिजल्ट था। इलेक्शन खत्म होने के बाद आज मैं अपने कमरे में था, तो मैंने एक व्यक्ति को फ़ोन लगाया और प्यार से बोला कि वापस आ जाइए। और उसने फ़ोन उठाया और बोला, "बुबागरा, मैं आऊँगा।" और मुझे बहुत अच्छा लगता है। देखिए, मैंने हमेशा कहा है, नफरत हारेगा, प्यार जीतेगा। और जो लोग मुझे छोड़ के गए, वो भी मुझे प्यार करते थे, लेकिन हमको भी उनको, अगर मैं राजा हूँ सच में, तो as a king, you should have a big heart। तो आज मैंने फ़ोन किया और वो शाम को राजबाड़ी आए और अभी भी मेरे साथ बैठे हैं। Any guesses कौन है वो? वो वापस बीजेपी को छोड़कर मेरे पास आ गए हैं और वो मेरे बगल में बैठे हैं। कोई गेस करना चाहता है कौन है? नमस्ते बोल दो अनंत बाबू। अनंत देबबर्मा आए मेरे पास, मुझे सॉरी बोला। उनका उम्र है, मैंने कहा सॉरी बोलने का दरकार नहीं है, गलती सबसे होता है। इनको किसने खेला मुझे मालूम है, किसने पैसा ऑफर किया और किसने धोखा दिया मैं जानता हूँ, लेकिन है तो अपना तिपरासा। तो मैंने सब चीज़ को, मत रोइए, don't be emotional, दुखी हो रहा है। थानसा जीतेगा। हमको और आगे काम करना है, बदला नहीं लेना है, सबको एक करना है और अपने नेक्स्ट जनरेशन को जिताने के लिए एक संग होकर फाइट करना है, बस। So welcome back अनंत बाबू। आप 12 दिन बीजेपी में थे, अब मरते दम तक मेरे साथ रहिए, अपने दोफा के साथ रहिए। हाँ कि नहीं अनंत बाबू? हाँ, क्या बोलना, कुछ बोलना है? नहीं, वो तो पहले से रहना है, अभी भी रहेगा। Tabuk hinkhe norok Ananto Debbarmano nugwi mankha na, bubagrani gana khorok bomwi koinene khwlai achugwi tongwikha. Jodi agini simi atwi kheno tongkhe, bui bai hamya chaya mungsa bai hinjak glak khamu. Bura mote bura tongya, o jora kisisa, o jora kisisa jora se bui bai hamya hinjakna lama naituk tongo o morasa bura Ananto Debbarma le. Ananto Debbarma le kiphilwi phaikha, phiyaba Ananto bura bai baksa thanai Sodagar Koloi buda bwskang jora Tipra Motha party o kiphilwi phaimani nukjano, amo jorano kok sajinai. And bisini secret kok le amono ADC election phuru BJP party no mecheng rina bagwino Paritosh Debbarma, Mary Debbarma, Sodagar Koloi, Ananto Debbarma or kwbangma fake voters BJP party o habwi borokni mission successful khaimani bisingtwino Ananto burano swkang kiphilwi phaimani nukjakha. ADC nirbachano chwng BJP no mecheng rwsinai hwnwi no chwng uansugwi no chwng oro BJP o tini yak rwphaimani 225 poribar ni 700 voter. O jaga sudu Ananto Debbarma simi kiphilwi phaikha, a kokya bar baki je tei leaders thanai rokbo bwskang sal jora kiphilwi phainai. Haiphano Animesh Debbarma ni khobor bini pala tamo wngnai hinba twi kwcharo kwlaijak. Tipra Motha party bo phairakya, BJP party bo haino narjak wngna lama nai tongo. Tangwi hinkhai je borok bubagrano chalak duka khaikhe mane a borokni political life ses wngkha hwnwi no uansukmano tei public lukurok se neta MLA swnamo. Abotwi neta MLA minister no tola khiklainai bo public lukuni thani no. Miyani salo bubagra Facebook live nukjagwi kok sama jora BJP party ni khoroksa wansa Purnendu Sarkar hinwi comment khlai sao, norok bo display o kaham khe naidi. Pradyut babu, nwng alert khai tongdi, tabuk bo jora tongkho, wngya khe Belonia College of Tiprasa student je pori tongnai rok kaham khe tongwi man glak, God promise, amo hai khe swmai tangwi sakha. Tei norok kaham khe nugwi mankha na, bubagra tei je Tiprasa student Belonia ni borokno bahai khe domki rwi kok sakha. Hinkhe o jaga Tiprasa lukurok uansugwi naidi, buini borok le chini Tiprasa rokno tabukni simi se naisigwi manya hamya chaya khaina bagwi target khai tongo. Abotwi jora chwng Tiprasa tamo wngna nang uansukdi jotono. Amo sudu bubagrano simi domki rwo, bubagrano simi comment khe sao, amo hai kok ya. Abo kaisa Tiprasa student rokno eba khe Belonia College o pori tongnai Tiprasa student rokno open domki rima se kwlaio. Abotwi jora tribal minister Bikash Debbarma, Shukla Charan Noatia, Santana Chakma je Tiprasa minister hinjanai rok. Borok tangwi siring chup wngjak, lukurok arono uansugwi bujidi chwng sabono logi rina nang tei chini kokthai samarokno buji mankha tei o video no jeswk manse share khaidi, joto Tiprasa lukuno kaham hamya borokbo saimanthung nukthung. Tabuk social media o Share TV and Kokborok hwnwi no Facebook page kaisa nukjagwi tongo. Omo channel bo haino tongo tei o page o chwng nukha Tipra Mothani MDC Debojit Tripura EM manya hinkhe BJP o joining khainai po hwnwi sawi tongmani nukjakha tei a kok sanai kha Akash Tripura. Norok haino display kaham khe nugwi mankha na, Tipra Mothani MDC Debojit Tripura bo jodi EM maya hinkhe BJP thanai po, o kok sanai khe Akash Tripura po, norok je display nugwi tongmani amono. Abo khe chwng sana muchungo BJP party o da thangwi tong, CPIM party o da thangwi tong, Tiprasa luku amono naisigwi tongya, dorkar bo nangya. Post ni lobi wngwi bubagrano yakarna hinkhe yakarwi thangthung, khoroksa thangkhe 100 jon leader rok phaio. Kubui kok sana thangkhe kwbangma Tiprasa luku candidate ni face mwkhangno naisigwi vote riya, Bubagrano hamjagwi se anaros mario vote rwlaio next generation ni bagwi. Tei o Akash Tripura hinmale sabo bini kok bwswk jora tei kubui wngno bwskang jorano nuknai tei saimanjanai. Tei Dara David Murasing tini phung jorano bini kaisa khani kok sai post khlai saka, bo tamo saka norok haino display naidi. Dear Warriors, belai khatung yaui lukurokno kok rimani bahai khe kok narwknai abo se pal khe uansuktai o post position swrapsani se abono twi kung chugui attitude phunuknani eba buino torture khainani ya. Je jora tei sep manmani no lukuni samungo phwnangnani abono ani le uansukmung. Hambai lukuno tei bubagrano lukuni bagwi samung khainani tei kok sanani sep rima bagwi. Norok hinkhe Dara David Murasing bini o post ni bwkhaktwi tamo kok saka nugwino khwnai bujima khwna. Amoni ulo phano baksa luku eba khe baksa koyekjon leta peta leaders hinjanai rok bujiya hinkhai to kunu sana kwrwi khe o kokthaino o meaning no bujiya khe. Norok display o chwla bai bwrwi no nugwi mankha na, bwrwi khe bwsa tinjon ni buma tei chwla hinkhai to ekdom pungta bwrwi swlaiwi thwicha yakarmani mar. O bwrwi bai chwla hamjagwi kharna naiphuru no bwrwini bwsai saimani romna thang phuru o, o bwrwi bai se ulta juta khulugwi yak tise bui horjak se o bwsai. Amorok nugwi ekdom phangsi motok se o. Bahai khe bwrwi bai se ulta yakoni juta khulugwi riphrigwi bui horjak ba o bwsai le. So hwnkhe norok bai e mangpili nai naidi, chwng tei sai phano repeat khe sai rwnai. O bwrwi hwnkhe bwsa tinjon ni buma tei logini je chwla tongo, amo hwnkhe bui ta chasmai tongmani chwla ta. Hwnkhe omo bwrwi alka chwla bai kharna naiphuru no bini bwsai saimani tabuk borokno romna phai phuru hwnkhe o bwrwi se ulta juta yakoni juta karwi bui hoi se o bini bwsaino. Tei tamo hwno amorok. Ha? Nwng lachiya da twi phano? Bini bwsai nang twi nwng twi phano lachiya da? Nwng koi phano bwrwi twi khaika? Nwng mai wak ni lota no khe nwng tamo kha? Lota tamo khe ba? Nwng bu buja kha aro? Lota tamo khe ba nwng? Hindi lota tamo khe ba? Guardian call khaidi, tano. Khaidi guardian ma. Nwng tamno bejanai tong oro. Tamo, nwng tam bejanai, khai tam bejanai. Nwng agi na bai kiri khai. Tamo, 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 nwng kiri khai nwng oro tamo, ha? Ang da buna ni. Ha, nwng oro. Ang da buna ni. Bo agi se ano kagi oro wng gojak.